Karbi Anglong arlo atok ano kapachingthur asai pen danglok rongso rongbot kedo arat atum anta mesen atovar chelenglong nangji pura non malom hin hin tovar kaselam asai dengbomlo. Lasonthotsi Korkanthi constituency ahavar Jenglong ahavar along kaselambom atovar along an EM Raju Tisso kahomri padodam. Kedamtang Matijong niphai 15 arni Korkanthi MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tisso, Korkanthi BJP Mondol Committee amaiphu Doloi Ingti lapen ari sangho atum pen chelangsi Samelangso, Langsun athak pen Jenglong Lemtem Singnar arong an kepaleji aphan kaselambom atovar along an kahomri padodam. Korkanthi constituency keparlo kepaphidun nai ahavar lake Jenglong ahavar ta elonglo pule pudamdet ta henone. Athe bangso ahavar kepaleji aphan gari motor pen dam un-e. Jenglong ahavar an kepaleji aphan Samelangso pen keng pen kedam ghonta 5 6 an damdet aphi mati ke pale dam un-e. Lasi hadak arat atum jasemet tovar kave ajok hithi kulat kedam kevang pen danglok chojor cholang lapen akangtui angdeng lo kechariji avarsai kelongdundedet ajok kaike amat ta paphidun phupsi chingthurdun un-edetlo. Bangso aphuthak KAAC kachari atum pen mathaponsi kedamtang 2020 aningkan Chiti niphai 13 arni Jenglong Lemtem Singnar LP School along BJP kangdang amei kapadopon ahut KAAC EM Raju Tisso arideng pinpur alo kepajirdun ateng pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen EM Raju Tisso angbong chingki chethan pen tovar kaselam pangchengponlo. Bangso tovar kaselam ketang ketangthe aphuthak kedamtang Matijong niphai 15 arni kelang chari padodamlo. Bangso ahut kaselambom atovar sitame prapjin pen kapatang daprangji aphansi pinkhat tekang. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.